бой жолдан бул айланбада неге бул гайлер жазып турат? Себеби биздер аркысы айлык алады. Бизден налог палатага чыкпыз. Биз айбы каякта камера? Ха, камера бар. Кане? Камера керек па сизге? Камера керек мага. Эми мына шобурдан сурадыңыз кайда? Я хукукту таптай береме булар? Курдан курсу тексере береме? Курдан куру эмес, нарушуу эси болгон. Мине азыр камерасын алдым. Мен айтылгандан кийин неге булар өз шарасын, өз коопсуздугун, шобурлардын коопсуздугун неге сакламайды? Себеби биздер шобурлар кыйналып кеттик. Кыйналып кеттик мынакей. Палата кыйналып кеттик. Неден кыйналып кеттик? Фар үшін тоқтатқан болса, бұлар ременге жазып жатыр әзі де. Ременге жазып жатқан жоқ па? Хақиқатында фар үшін жазу тоқтап қалды. Қанунда бар. Бұлар ременге жазып жатыр Нөкіс қаласында. Ассалаумағалейкум. Құрметті Бескай басы Мадем Құлата. Қазіргі уақытта мінекей Железный вокзал беттен келе жатқанда пойыз жолда стопта әрбір машинаның тоқтау, тоқтамау қадағанына біздер, например, налогоплательщик деп айтады, біздердің арқамыздан айлық алады, сіздердің гайлеріңіз кір. Мен әзір бұлар жасырын түрде және съемка қыла ма мінекей? Әзір кемінде бір 500 метр айланбада жасырынып мінекей съемка қылып тұрды. 248 деген гай қызметкері де. Мен әзір бір москвич тоқтаттым мінекей. Атыңызды айтып жіберсеңіз. Айбек, Айбек. Айбек деген жігіт екен москвичтің. Бұны енді бір Нөкістің гайлері негедір шопырлар алдай береді да неге тоқтатқанын басқаға ұрады, мен хайран қаламын да соған. Соны бір тәртіпке салыңдар. Ал Пулат абы қашанға дейін біздер сол налогоплательщиктер біздің арқамызда айлық алады. Әз қасықта барамаңыз. Мінекей әзір Пулат аға сонша сүйем күні жібердім айтпағаныңызға және бір жібермен. Бой жолдан бұл айланбада неге бұл гайлер жазып тұрады? Себебі біздер арқамызда айлық алады. Бізден налогы платен шықпыз. Бізден қауіпміз сақлау керек. Бұлар әр бір авария ситуацияға біздердің алдымызда көрініп тұру керек. Бұл теректің қасына қойған машинды қараң енді. Мен ана перифроскіден ар жақта. Қазір мен дислекрация сұрайын ба? Себебі мен өзім шопыр болғаннан кейін хақым бар да сұрауға. Сол өзіңіз айту бойынша сізде дислекрация бар ма? Мінекей Пулат аға, сіз айтып едіңіз дислекрация һәммесіне беріледі, беріп қойып па? Қолдан келгенше сол копиялар қасында болады деп. Мінекей қазір камерам жоқ, бір. Камера жилет жоқ, екі. Жилет жоқ. Міне машинада мінекей форменный машина мынау. Форменный машинаның алдында камера тұру керек. Олар қандай жұмыс істеп жатқанын сізге доказать етіледі. Шопырлардың айыбы қаяқта камера? Ха, камера бар. Қане? Камера керек па сізге? Камера керек маған. Енді мына шопырдан сұрадыңыз қой. Сіз не деп іркілді аға? Не деп іркілді? Мен заңгермін аға. Өшірмеймін. Сіз маған қағиқатында ескерту беруіңіз керек болады. Бізде мына авария ситуацияны алып алып тұр. Кімді ескерту? Сіз не үшін тоқтаттыңыз? Сіз кімді? Мен шопырман. Біздердің арқамыздан айлық алып жатырсыз аға. Мен нарушение айлық алып жатырмын. Президентіміз рұқсат беріп қойды. Әрбір гайлер знактың қасында. Сіз тоқтаттыңыз ба? Тоқтатуым шарт емес. Мен заңгермін деп отырмын. Не заңгер? Мен сізге законды например шопырмын. Заңгер екен. Міне мынауым заңгер. Өз құқығыңызды білесіз ба? Я құқықты таптай бере ме бұлар? Құрдан құрсын тексере бере ме? Құрдан құр емес, нарушение несі болған? Қараң, маған құрметті ГАИ қызметкері. Мен сізге және бір мәрте айтамын. Нені айтасыз? Бұл Өзбекстан хаммеге қанун бір. Бір ғой. Енді сіз үш тұру үшін. Құрметті қара, мынандай Өзбекстан Республикасы Vazirlar Mahkamasının 2019 yıl 9 aprel günü 292 sanlı kararına asas 10 may gününden başlayıp öz küşüne iye bolgan her bir avtomashina kündüzge jarıp turuş jaqlarını jaq tolıq derecede jaq jürme jürgenligi üçün 95 E 600 Енді. Енді. Машинасын тоқтат. Енді, жақсы болды. Мінекей қанун әмбеге бірге қанун білетұғын, мен ғай қызметкермен сөйлесіп отырмын. Сізде тоқтаң. Сіз светті жақпат деп ұстадыңыз ба? Бұған жақпат деп ұстадыңыз ба? Светті? Ауа. Енді свет жақпаған болсаңыз бұған ескерту беруіңіз керексіз. Самарқанд қаласында болдым бір айда. ГАИ қызметіне сұрағанда протокол жазу әзірше тоқтап тұрды деді. Міне әзір камерасын алдым. Мен айтылғаннан кейін неге бұлар өз шарасын, өз қауіпсіздігін, шопырлардың қауіпсіздігін неге сақламайды? Мінекей әзір фар үшін тоқтаттым деп жатыпты. Фар үшін тоқтатқан болса, бұлар ременге жазып жатыр әзірде. Ременге жазып жатқан жоқ па? Хақиқатында фар үшін жазу тоқтап қалды. Қанунда бар. Бұлар ременге жазып жатыр Нөкіс қаласында. Мінекей әзір не деп жазасыз? Мен қолымда алып тұрдым мінекей документ. Әзір не деп жазасыз? Міне қарап тұрсаңыз, Мәденбай Пулат аға да сонша сүйемкі қылып жатырмыз. Міне мен әзір шопырларға мен қанунымызды өздерімізді құқығымызды үйретемін. Себебі айту шарт, біздің арқамыздан гайлер айлық алып отырды бұлар. Құрметті айдаушы, сіз фар жақпағанға сіз ескертіп аласыз. Ешқандай протокол жазылмайды, ядлап алың. Қалды. Ремен жаздырып кетпең.
Римен жаздырман. Қазы бұлардың камерасы жоқ, көрдіңіз қо? Мен айтқанай камера алуға қарады, дұрыс па? Болды. Мен әзі өзі машын бетке барама, шетке қойған машын ба? Бұл енді өзін шарамды қолланама, ана тәртіпті сақлайман деп барадыр. Енді мен Поладаға сіз алдыңызға бараман. Себеп алдыңызға барып, осы машынды алдырайық. Бұл дестикрация деген затын көрсетпейді. Бұлар әзір өздерін білгенін істейді. Себеп мен тоқтатқан жоқ, мына қолында документ Кобальт машиндігі. Осыған не деп жазасыз сіз снарушение? Нені? Білсем бола ма? Кімге? Осы машина ауа. Кобальтқа шырақ жазам ма? Жазсам. Шыран жазсаң сол. Протокол толтырсаң. Сіз не? Протокол толтырсаң. Мен себебі айтып тұрмын ғой, мен шопырман. Өз құқымды сақтауым керек. Сіз бізден налогы платежікпен. Налогы платежікпен. Әрбір шопыр сол төлеген налогтан сен айлық аласыздар. Сіздер біздердің қауіп сақтауымыз сақтауыңыз керек. Жасырып тұру жұмыс емес. Сізге берілген құралдардың бәрін қолдануыңыз керек. Кім жасырып тұр сізге? Парта айтасыз ғой. Мына протокол толтырсаңыз аша. Толтырам мен азыр. Құрметті ғайып, сіз кешкісімен таныссам бола ма? Мен шопырман ғой. Танысасыз, ажыға. Таныстырып жіберсеңіз. Мен К00012 деген көрдім. Таныстырып жіберсеңіз өзіңізді. Мен өзім таныстырам. Себебі біздер шопырлар қиналып кетті. Қиналып кетті. Мінекей, Полада қиналып кетті. Мінекей, қанун дейді. Қанун. Самарқанд бетлерден бізге келген жоқ, қарт тоқтатып тұрың деген дейді. Бізде Римен деп жазамыз. Көп не Римен жазылып жатыр. Келіспейтін затлар бар аға. Тәртіпсіздік салыңда енді мына баяқшы мына ГАИ қызметкері сіздер тарапынан басылып тапсырма бермеді дейді көбісі. Бірақ айтын бұларға да, олар хақтан хақ күймесін. Е қате мен айтамын. Сізге тапсырма берілмеді ғой. Ескерту берілу керек, парға да ескерту. Қазір тоқтап қалды, қазір тоқтап қалды. 24 машина өртеніп кетті. Я өртеніп кетті. Құрметті Поладаға, мен әзір клиничка сұраймын, дестикрация сұраймын, өзім мен маған көрсетпей жатырмын. Дестикрация көрсетіп жіберсеңіз аша. Жүре тұрсын деген. Болды көрсетпейміз. Мен көрейін. Мен көрсем, хақиқатын сөйтіп тұратын болса, мен кешірім сұрап сізге айқадым. Сіздің алдыңызға барып, өзім айтамын. Көр жіберсем болады ма аша? Мен нені көресіз? Өзіңіз удостоверениеңізді. Аты фамилияңызды айтып бір. Камераны өшірмей, мен өшіремін, көрсетемін. Камераңызды мен өшірмей тұрып көр, Поладаға. Бұл камера президент тарапынан берілген, президент айтқан. Әрбір ГАИ қызметкері өзіне тиісті құрал жарақ, например, жилет, камера, ямаса өзін удостоверениесін тұрған жерінде дестикрациясы көрсетпесе, оның өзіне шара қолдану керек. Әрбір шопыр хақысы бар. Барып прокуратураға хабарласуға, яғни машин форманы болса нөмірін айтып, нөмірін факс арқылы тастауға, ямаса телефонға түсіріп тұрып, именно өзінің президенттің сайтына тастау хақымыз бар. Бізге себебі құрметті президентіміз сондай рұқсат берген. Міне әзім удостоверение сұрап жатқан, дестикрация сұрап, сіз камераны өшіріңіз, мен камераны өшіремін дейді. Міне хақиқатқа келген уақытта мен қолымда қазір 15 минут па, неше минут жүргіңіз керек шопырды, мен сұраймын, мен қанунды білмеймін. Менің қызмет алып баруыма, қызмет алып баруыма деп мына Кобальтты қойды. Ажаға сіз кетуіңіз керек, документті алып, ажаға көп тұруға болмайды, сізге алын. Сіз көп тұруға болмайды, алын. Ане тосқынлық қылып алып, қазір прокуратураға барамыз. Егер мен жамандық қылып жатқан болсам, жаман сөйлеген болсам, мен қанунды өз құқым сұрағаным. Ане көріп жіберсем бола ма? Мына қолыңызды алып жіберсеңіз, числосын көріп жіберші. Енді сіз маған бір сауал берсеңіз. Неше минут іркіңіз үшін хақыңыз бар? 15 минут іркіп, оның нарушениесін. Сіз неден қорқасыз? Мен например әзір толтырмын, мен просто мен біліп қояйын дедім, айтамын десмедім. Сондай мен бас тараптан сұрай жапқанда сол менге әзір мына толтырдым. Мінекей адам адамнан қорықпайды. Мен ана құрметті басшылық, мен тек законнан қорқамын. Полатаға, мінекей енді президентімізге сонша шығып жатыпсыздар, ұят болады. Бұл мен әзір айтып жатырмын, мінекей протоколды жазып мен біліп қояйын дедің. Менім мойныма алып жүрейін, айтайын, мынандай парға мынандай жазылады екен. Негізі бір жерлерде Римен жазып жатыр. Сіз не деп жазасыз протокол? Мен соны біліп алсам протокол мен сол шырақты көрсем бе, көлім тыныш болады. Хақиқаттан мен бірінші сіздің ауа көрсем. Жүр, шопырлап тұр, ірікпейік. Сол шырақ жақсы. Енді құрметті ГАИ қызметкері, ажаға, мен шауқымын емес, мен құқымды соқылып сұрап. Бұлар, рапорт берің. Бұларам бар ма? Бұларам. Бұларам сіздің осы платеп. Менде адамдар да шопырлар. Мен шопырмын, мен өз құқымды сақтауым керек. Например, сіз шопырларды неге ондай қинайсыздар? Келісім жасап, парға қалды, тоқтатылды, ескерту беріп жатыр Самарқанд, Ташкентлерді. Қарарды көрсетің маған. Қарарды енді Өзбекстан бойынша бір жерде депутаттар шешілсе көру керек. Жақсы, протоколды мына жазып берің, протоколды. Протоколды жазып берің, болды, протоколды жазып берің. Сіз дестикрацияны көрсетпедіңіз маған бірақ. Дестикрацияны көрсетсеңіз мен көлім тыныш болар еді, құрметті ғайып. Дестикрацияны көрсетсеңіз мен хазет етер едім, рахмет айтар едім, біздердің ғайып мақтар едім мінекей.
не балданып атыр? А енді азы мінекей Самарқандқа бардым да, гайден сұрадым да, аға, бізде тоқтатылды азыр. Ескерту береміз деп жағып жүрім деп. Азыршы кез, бұл закон тоқтатылды дегенде мен нөксеге сұрасам, бізде тоқтамады, ел қарар кеметті. 2018 жылы 19 апрель күнгі 292 санлы қарары. Сол қарарда көрсетіп қойды оны, хаймен енді. Базарлау мақамасының Өзбекстан Республикасы жол қауіпсіздігін тәмейлешті, янада такамилләшті, шараптағылар тұғырысыдағы 2018 жыл 19 май күнгі 277 санлы қарарға муафық Базарлау мақамасы қарар қылады дейді. Мен өзім яттан шығарып жатқан жоқ болып қарар деген. Қарар қылады, қарар қылады. Базарлау мақамасының 2015 жыл 24 декабрьдегі 370 санлы қарарда Өзбекстан Республикасы нелерін жазып қойыпты. 2015 жыл 12 санлы 109 модда білен тастиқланген ел харакат қағидаларға илаба ба муафық өзгертішілер ба қошымшарлар кіртілсін деп қойыпты. Қошымшарлар кіртілсін. Енді мына сіз парбет айттыңыз, дұрыс па? Енді һәр бір шопыр кізден келіп, сіз өзіңіз машинадан түсіруге хақыңыз жоқ, сіз түсірдіңіз. Мен түсірмедім мен оны. Онда қайттан отыр. Мен оны түсірмедім. Онда документ қайттан беріңіз. Қануни болсын, қануни болсын. Қайттан барыңыз, удостоверение. Мен себебі бар ма, ажа? Шақырамын группаңнан. О, қалай мен өзімнің жаңағы жеңгешілігімнен қарап тұрамын. Мен қанун талап етіп отырмын мен. Қанун талап етіп. Машинадан түсіресіздер. Мен машина келісетін болса, бір-екі сомнан жібересіздер, кешке жазасыздар. 15 минутта бір неге түсіреді? Бұл адам отыр, тәзі бұны бір зат таба алмай қалсаңыз, ремен тақпай келдің дейсіздер, әсібет дейсіз. Жазып берің протоколын болғаны. Жазып берің протоколын, мен көрейін. Мен сөйтіп айтайына неге барып, қаным мұжы талап етейін. Ұлышкене қойыңдар, бүгін әйт. Енді мен ажығам мен барма, өзімнің адамым, нөкістің гайлері, өзі құрмет етеміз гайлері. Бірақ енді бұлам түсіну керек та, дұрыс, мен фарға жазамын деп протокол жазу керек, например, айту керек. А мен декларация сұрап тұру үшін, декларация деген зат болады. Бүгін ұламан ұлы күні бір болды. Ұламан ұлы күні менің кешіре беремін. Шопырлар кешірімді. Бұрынды бір ажығаман бір көрсе, мен қануны болып жүргім келеді да. Растарым ажыған молодец мен формулы машинада жүрдім деген. Формулы машин таза болу керек міне. Лай паймен жатыр. Үміттің беріп қойған. А менің білемін, мен өзіне штраф салдыруға болады, например. Неге енді бізге декларация көрсетпейді? Желеті жоқ үстінде. А міне машина формулы неге алдында гайлік жаңағы нелер тұру керек, камералар жоқ. Ау. Пожалуйста. Ажа, сіз декларацияңыз бар ма, жоқ па? Соны айтың болды. Түсет тұруға. Мен қала бойлап қалеген жерімде тұра аламын. Ажа, онда мынандай қарай. Ажа, қара. Басқарма. Ажа, мінекей, мен камераға түсіп тұрып айтамын мінекей. Қайырмын. Бүгін мінекей қараң, мен сізге айтайын. Осы мен ағам айтады, бүгін ұлама күн, роза айы деп атырды. Бірақ сізден өтініш етемін. Екінші мәртесі басшылыққа талап етің. Мен жұмыс істеп жүрмін, құр формулы машина мініп жүрмейін. Декларацияны бер. Мына шопырлардың айтып отырғаны бойынша, қанун бойынша біздер де жұмыс істейік. Айлық алып отқан екенбіз. Сондай деп отыр шопырлар. Біздер қауіпсіздік сақтауымыз керек екен шопырдың. Сол дұрыс па, қате ма деп сіздер сауал беріңіз басқа. Қате десе жиналыс беріңіз, мені шақырыңыз. Біз және 5-6 шопырды шақырыңыз. Біздер сол дәлелдер не айтса соны істеп беріп кете берейік. Айымыз болсын, болмасын беріп кете берейік. Сондай закон шығарып жібесін онда. Ана жақта Ташкентте президентіміз жан күйдіріп жатыр, халыққа қызмет етің деп. Онда неге шығарды? Ұлама күнде, ажа, ұлама күнде мінекей, ажа. Камераны мен өшіремін, ұлама күнде.